Helo, yn enw i Mae Sian Lewis, dwi'n Prif Weithredwr i Urdd Gogledd Cymru. Mae cynllun brentisiaeth ar Urdd yn enghraifft amlwg lle da ni wedi defnyddio data cyfrifiad. Mae angen siaradwyr Cymraeg ar yr economi yng Nghymru. Da ni'n gwybod o'r cyfrifiad fod nifer cynyddol o bobl ifanc a sgiliau iaith Gymraeg ac sy'n amlygu'r angen felly am gynllun cyflogaeth a sgiliau drwy gyfrwng y Gymraeg. Mae'r data yma wedi gryfhau gweledigaeth ar Urdd i ddatblygu gwasanaeth brentisiaethau Cymraeg ar lefel genedlaethol sydd wedi mynd erbyn hyn o nerth i nerth. Mae'n hanfodol bwysig fod pawb yn cymryd y cyfrifoldeb i gwblhau'r cyfrifiad yn gywir. Mae'n rhan hanfodol o'r jigsaw i sefydliadau fel yr Urdd, gael darlun cliriach o ddefnydd plant o pobl ifanc o'r iaith Gymraeg ar hyd y lled y wlad. Ac o gynnydu hynny, da ni'n gallu dosbarthu'n gwasanaethau yn ôl yr angen. Oherwydd mae'r iaith Gymraeg i bawb, a mae'r iaith Gymraeg yn rhan bwysig o ddiwylliant Cymru, ac da ni'n gweld twf yn y niferoedd o blant pobl ifanc sy'n siarad Cymraeg, felly mae'n hanfodol bod ni'n cael gwell dealltwriaeth o'r boblogaeth Cymraeg yng Nghymru, ac yn sicr o ran yr Urdd, poblogaeth pobl ifanc a plant sy'n siarad Cymraeg ac yn dysgu Cymraeg yng Nghymru. Wel, mi fyddai'n cwblhau'r cyfrifiad eleni yn syml iawn oherwydd y mod i eisiau gwneud yn siŵr fod y data ar gyfer yr ardal lle dwi'n byw yn adlewyrchu gwirionedd mwyn creu gwell gwasanaeth fydd yn gwella bywydau cenedlaethau'r dyfodol.